Jurag. Ya, tarik juga. Ya, desa. Tarik. Siap. Alhamdulillah. Jurang lu. Ya, siap. Ya, yang bener ya. Kalau ada sampah-sampahnya jangan dibuang di got. Ya. Terbanjir rumah orang. Oke, siap. Berapa tadi nih ya? Tadi gua kagak tulis lagi orang-orangnya siapa aja. S sama jagung. Ah. Aduh, gimana lagi nih ya? Bentaran lagi dia ketemu dateng. Sini, ada berita penting. Gue cariin lo. Lo mah jangan nyari gue pasti nyari lo. Oh begitu? Iya. Ini begini, Lonte. Ada yang penting gue mau ngomongin sama lo. Ngomongin apaan? Ini begini, persoalannya orang yang membawain duit tadi abis nelpon gua. Ya. Ini nih. Lo tau nggak? Emang kalau segala-galanya yang kuasa punya urusan. HP gua kagak ada pulsanya. Ya. Tak gua telepon dia nyambung. Sakti banget lo. Ya kalau urusannya bener mah kita didukung segala-galanya. Gampang aja. Itu dia. Ntar dia kata mau ke rumah kita, mau ke rumah RT. Iya. Ntar dia ngasih sedikit wejangan, lu iya aja sama dia mah. Oh begitu? Ya jangan lu patahin omongannya. Lu iya aja, yang penting yang ngocor duitnya. Begitu kan? Ya. Ya. Sama atuh yang diminta sama dia, oh siap. Gitu aja udah. Gue siap aja tuh. Lu siap aja pokoknya. Jadi apa yang diminta siap. Kalau dia ngomong iya, gitu aja udah. Oh, gitu ya. Ya. Yang lain dah. Supaya duitnya gampang. Gue dipesan begitu sama kawan gue yang itu. Iya. Oke. Ya udah kalau gitu ke sono. Ya. Gimana urusannya, Tok? Urusan sama gua mah nggak pernah ada yang meleset. Itu yang gua demen sama lu, Tok. Tadi kan dari sana udah gua kata. Benar. Iya kan? Pulsa kagak ada aja bisa nyambung. Itu dia. Jadi semua itu tergantung kita, Cep, sebenarnya. Iya kan? Persoalan itu kita yang bikin, kita juga yang nyetir. Bener nggak ini dia mau datang hari ini? Kawan gua yang udah gua kenal sama dia nggak pernah bohong sama gua. Jadi kalau dia janji pasti pas. Lempeng aja mah ya. Iya, itu kalau nggak ada musibah yang kelewat banget gitu ya, dia pasti datang. Gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa gua kata? Bener. Ya elah. Makin sip aja sih. Bukan main. Ayo ah. Ya. Duduk. Hilang. Ayo duduk. Ya. Jadi begini si PRT, mohon maaf banget agak lambat. Ya. Jadi tadi memang ada mobil belamir, bannya kempes. Oh. Jadi macetnya luar biasa. Iya. Tapi alhamdulillah itu ban belamir, begitu dia tahu bahwa saya bawa orang penting, ya. Minggir tuh belamir biar kempes-kempes juga. Belamir kan apa kata yang di belakang? Iya. Iya. Jadi kalau emang ada yang lebih penting lagi. Ya. Pasti dia minggir. Masalahnya kan ente bawa orang penting. Ya kan? Belamir penting. Ya, bawa lagi orang penting. Minggir. Ya. Jadi saya kenalin. Ya. Ini Mr. Robert. Oh, ya. Robert. Iya. Dulu saya potong dulu entaran. Masalah namanya Robert. Enggak tak. Robert. Oh, iya. Maaf ya, maaf saya bisik-bisik. Iya. Beliau adalah orang kepercayaannya Babas siang-siang melengseng. Oh. Jadi mesti dimaklumi kalau Babas siang-siang melengseng itu kan bisnisnya dia menggurita. Iya. Mulai bisnis minyak goreng, bisnis aspal, bisnis batu bara, sampai bisnis paham nggak? Ceritain, nggak usah diceritain. Ya nggak? Iya. Saya mau biar kata kayak gitu nggak usah diceritain juga saya nggak ngerti. Tapi yang penting cocok. Pas. Iya. Jadi persoalan yang namanya Bapak siang-siang Siang-siang malingseng. Malingseng. Emang saya juga sering lihat di media-media, Oh, nah, iya. di elektronik. Ah, ah. Itu tingkat bisnisnya luar biasa. Luar biasa. Cuan banget. Wah, kemarin. Kalau dia udah di atas, udah bukan cuan lagi deh. Cuek. Oh, cuek. Ah, jadi di atas cuan tuh ada cuek. Iya. Oh. Jadi kalau udah bicara cuek, udah duit dari mana aja masuk. Oh, jadi kelanjutan yang kita obrolin tempo hari, nah, gimana nih? Nah. Ini salah antara percaya kagak percaya masalah aja nih. Jadi Iya. kan persoalannya sama. Ah. Jadi kalau calon RT kurang percaya dengan Bang Manto. Iya. Itu sama juga ini Mr. Robert ini Iya. kurang percaya sama saya. Kalau nggak lihat bukti Iya, sekali. makanya kan kita pertemukan ya. Iya. Kalau buat beliau, yang penting itu konsisten dengan janji awal. Tuh. Ya kan? Masalah bagaimana tanah kosong di sana bisa dibuat untuk warung remang-remang. Oh gampang. Bisa nggak lu? Udah bisa aja dah. Tuh. Yang seperti gue bilang lagi itu kalau urusan sama dia, ya, sama bisa. Iya. Tuh. Iya. Ya. Iya. Jadi begini persoalannya. Iya. Kalau buat Mr. Robert itu permasalahannya kita harus konsisten dengan janji awal. Ya, gitu. Jadi kalau misalnya memang Pak calon RT ini benar-benar bisa konsisten memberikan jaminan bahwa kalau Pak Cecep ini jadi benar-benar RT, itu rumah atau tanah kosong di sana itu bisa dibangun buat remang-remang. Jadi begini, Pak Anu sama Bapak Robert, Robert. Masalah itu tenang. Itu nanti diinin sama Lentek. Emang udah disiapin lentainya? Nggak tahu, kita tanya dulu dah. Jadi begini, si, itu maksudnya lonte itu apa? Ini kan dia calon RT. RT, disingkat Lonte. Oh, Oh, iya, maksudnya itu. Emang bumbu akhir itu mah. Enggak, saya pikir. Bos saya bilang sama saya. Negara Indonesia ini emang unik. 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 Uniknya Pak. Semua harga naik, masyarakat tuh nggak ada yang berkeluar rame. Enggak. Itu yang bikin bos saya itu mau gitu investasi di sini. Oh gitu. Iya, minyak naik, cuek-cuek aja. Ya, cuek. Dia beli tetap, Iya. kan gitu. Iya. Bensin naik tetap dibeli. Iya. Bos saya melihat masyarakat ini butuh hiburan. Makanya itu harus sesuai dengan komitmen awal. Permintaan bos saya itu. Iya. Pokoknya saya mau berkata siap aja dah. Iya. Yang penting komitmen. Iya. RW udah orang bos saya. Tinggal Pak RT. Ini udah saya anggap Pak RT aja nih, karena udah saya jamin-jamin. Ah, ya kalau saya kagak jadi RT memang kagak jadi ini rencana. Nah, Iya. kemarin, Hah? boleh tahu nggak? Calon sebelah itu punya modal berapa sih? Kalau modal mah saya nggak tahu, dia celengannya Jakarta celengan buat umroh. Itu dibuat dana itu dulu, itu katanya. Celengan umroh, dia mah celengan dia buat umroh. Kalau umroh itu sekitar 40 jutaan. Ya 40-an dah, gitu. Itu juga kalau nggak dimakan bakso dulu sama dia. Jadi begini Pak Robert. Jadi kalau asumsinya cuma modalnya calon buat umroh, kita kasih dia modal buat haji kelar. Karena dana haji sama dana umroh dia dana haji. Dana haji. Oh, pasti. Enggak, ini yang saya lagi pikirin dana haji untuk Pak RT sama Pak Hansi. Oh, iya. Jadi ada bonus lagi ke situ. Kemana? Perbandingannya gitu, dia umroh. Iya. Dia umroh. Iya. Umroh 40 juta. 40 juta. Kita berangkatin haji. Iya. 60 juta. 60. Lah kalau dikali 2 berarti 120 juta. 120. Kita modalin 120 juta untuk awal. Iya kan? Cuman lu kudu bener-bener nih kalau lu udah janji sama dia A, kudu A. Nah, itu yang Tuh. penting. Ya. Persoalannya sebenarnya kan nggak rumit, Pak. Iya. Karena Pak RW kita itu kan orangnya Pak Robert. Iya. Nah, dia dari awal kan memang sudah juga punya komitmen untuk membangun tempat itu. Cuma karena itu ada di lokasi RW kita. Iya. RT kan setuju dari dulu. Dulunya. Sampai sekarang, Pak. Oh. Makanya begitu di sini mau ada pemilihan RT, itu sebuah kesempatan emas. Bagaimana di sini punya kesempatan untuk memajukan wilayah, kita bikin tempat hiburan biar warga yang stres pada terhibur. Pada terhibur. Itu maksudnya. Jadi jangan dipandang yang dari sisi negatif. Jangan. Karena segala sesuatu yang kita pandang dari sisi negatif itu akhirnya nggak akan bagus. Presiden Jokowi bagaimana cakepnya, Pak? Iya. Iya kan? Karena orang melihat dari sisi buruk, yang muncul buruk. Untung aja kan Basur yang bilang. Iya. Iya. Jadi intinya mah jangan sampai RT ini lupa sama janji kan, sama komitmen itu. Nah, kalau lu nih yang jadi, lu bagaimana begitu? Gua mah udah bilang, pokoknya gua mah siap, gua mah bisa tuh. Siap aja. Yang penting gua jadi. Nah, masalah jadi itu kan tugas lu nih. Nih, iya kan? Itu. Ceritanya kan gitu nih, Pak Robert nih, Pak Robert kan udah ketemu langsung. Jadi tinggal Pak Robertnya. Kalau emang Pak Robert percaya, ya paling nggak ada dana awal lah yang mesti ditinggal untuk mereka kan gitu. Nah, nanti lanjutannya tinggal kita tunggu laporan. Jadi pada prinsipnya dari awal seperti yang kita bilang, yang saya ngomong sama bapak tadi di jalan, bos saya itu emang udah siap. Oh, udah siap, Pak Robert. Yang penting komitmen ini jangan sampai berubah. Oh, nggak Kalau bakal. komitmen ini berubah, besok dilantik, besoknya nggak tahu kita kejadiannya kayak apa. Ya paling nggak kan masuk penjara. Ah, gua nggak bakalan begitu, gua mah. Jadi memang harus ada komitmen yang Kalau yang jelas. udah begitu. Jadi gini. Berani melawan baba siar-siar paling saya. Itu ada aja jalan itu Maksudnya, untuk masuk bui. Maksudnya begitu, kalau emang lu nggak komitmen Komitmen. Sama persoalan itu, janji lu bohong, lu akan ditarik ke persoalan hukum. Hukum. Tuh. Kalau emang di persoalan hukum lu kagak kena, lu gua hukum lu. Nah. Gitu. Gitu ceritanya. Iya. Betul. Jadi ini duit, Ya. Pak RT nggak perlu jual tanah, Pak RT nggak perlu minjem. Tuh. Dikasih cuma-cuma sama bos saya. Cuma persyaratannya itu tadi. Siap apa enggak? Siap apa enggak? Kalau memang siap, kan gitu. Ini saya udah bawa duitnya. Untuk sekedar ongkos-ongkos aja, Mas. Iya. Ini bangsanya 40 juta mah ada nih. Ini pakai kacamata biar jelas. Pokoknya kalau udah ngeliat beginian mah, Iya. gua udah siap aja dah. Nih lu jelas. Udah jelas. Nah, jadi kan persoalannya Bapak sudah percaya, Bapak sudah memegang komitmen untuk memenuhi apabila Bapak terpilih. Siap. Ya kan, jadi saya rasa untuk awal ini urusan kita selesai ya, Pak Robert ya. Iya. Dan untuk Bapak kalau misalnya nanti masih ada urusan-urusan yang perlu, yang berkaitan dengan cuan dan cuek, telepon saya, nanti biar saya hubungi Pak Robert. Nah, itu maksudnya. Iya, Cukup iya. jelas kan? Jelas. Berhubung Pak Robert masih banyak urusan. Jadi kami pamit dulu. Oke dah, kalau gitu. Pak Robert sekali lagi terima kasih banget nih. Siap. Iya. Sukses, Pak. Sukses, Pak. Iya. Ah. Jangan lupa, Pak ya. Iya. Ayo. Jangan lupa bagian 10% lu. Oke. Ya. Jadi bagaimana, Teh? Urusan ini? Ya kan sejak awal kan udah kata. Iya. Pokoknya mah ini mah terserah lu aja dah. Cara ngaturnya. Iya. Iya. Ya udah kalau gitu kan terserah gua, lu mah diem aja, ntar gua yang ngatur, ya kan? Gua terima nih ya. Iya. Karena ini tertanggung jawab gua. Wah, iya. Gua nggak mau ngelewatin. Gua membagiin semua masyarakat yang ada di wilayah kita. Tuh. Jadi mulai sekarang gua langsung kerja nih. Nah, Iya. ini nih. Berangkat dulu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana nih dia udah kagak megang. Lagi sih ditawarin gua gak mulu. Tawarin apaan? Oh no. Ansip ngomong. Ansip ngomong apaan? Cecep. Cecep ngapa? Ada yang mau modalin. Ansip lu dengerin, si Manto mah lu jangan dengerin. Coba dulu, Tukang Bang. bohong, Ansip mah di mana juga tukang bohong. Nah itu kemarin kan dia bawa duit banyak di buku. Iya sih, gue juga lihat itu mah. Tapi gue mah belum percaya. Sekarang nih Bang, abang duit habis, saya kalah kebagian. Iya. Ini kita coba aja nih. Kita ke rumah Cecep, kali aja dia megang duit. Lah ke rumah gua abang kan udah kagak enak. Kemarin udah nerima duit, masa mau minta lagi? Iya. Ya. Iya dah, gue ikutin dah omongan lu dah. Udah. Tapi jangan curang. Kagak, curang apaan sih? Yang benar bagi saya. Iya, siap. Yaudah, ayo. Ayo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Saya mah diri aja saya Ya, dari tadi duduk mulu. Saya duduk mulu dari tadi. Ada. Duit banyak banget dari mana itu? Ah, Duit banyak banget dari mana? Sekali lagi ah. Duit banyak banget dari mana? Kalau banyak duit tawanya renyah. Oh gitu. Kayak rengginang digoreng. Itu kalau banyak duit. Iya. Kalau kagak punya duit. Kalau punya duit coba dulu ketawa dah. Itu. Kalau kagak punya duit, Tahan banget nggak punya duitnya. ya, kayak kerupuk rendam sama air. Kirun. Ini tumben lu ada apa ini? Ini gua mah nganterin dia. Maksudnya? Ah, Saya udah ojok-ojokin. Maksudnya? Lu ke Cecep aja. Oh, maksudnya lu mau pro ke Cecep? Wah, tenang aja jadi ya pokoknya mah. Ini mah begini, gua mah nggak lagi maksa. Kan buat maksa juga nggak boleh. Kalau dipaksa juga kerjaan ntar jadi kagak bagus, bukan gitu teh. Bener, Tuh. bener aja. Jadi begini dah. Ini mah gua minta ketulusan hati lo. Ya. Cuman tetap ada ongkos ya kan? Lu baru niat aja gua bagi. Lu baru niat. Baru niat aja gua bagi. Apalagi lu udah mengatakan iya. Tuh. Oh, saya mah udah iya aja dah. Hah? Ya kan? Ya, Jadi sekarang begini. Intinya mah bulu lu jangan dengerin dulu. Iya. Persoalan bukan apa. Duit segitu sampai di mana, Bay? Iya. Lu baru lu mau bikin yang namanya pamflet aja habis. Belum lu bagi-bagiin orang. Lu dapat apa? Bener. Iya kan? Kalau lu nulungin Cece, lu mau berangkat aja bini lu ntar gue tinggalin. Maksudnya? Ya, bini lu jangan diajak-ajak, maksudnya tinggalin. Oh, makanya lu tinggalin duit. Maksud gue tinggalin duit entarnya. Oh, gitu, iya, Biar lu kerjanya lu aman. Iya. Ah. Tuh, bensin kalau lu motor kagak ada, lu pinjem. Buat siapa? Motor orang ntar gue isiin bensin. Tuh. Yang punya motor saya pakai. Kalau lu punya? Ada 3. Kalau ada 3 pakai, ubah 1, lu 1. Ya. Bensin ntar gue jenginiin. Oh begitu? Iya. Ama lu buat ngerokok tenang, jangan lu pikirin. Lintingan gue udah banyak. Tuh. Lintingan. Maksudnya lintingan yang asli dari pabrik, rokok yang udah dipak-pakin. Oh, emang iya. lu mau diaur-aur begitu tembakonya? Begini dah. Nah, ini kayaknya nih gue kalau ngelihat begini nih, ngelirik begini nih. Iya. Gue kayaknya pindah tempat ini. Tuh, apa gua kata? Iya kan? Ini buat uang persekot doang nih. Lu tanda lu. Begini, biarin sekarang nih kita ikutin dia. Nanti Mama Buloh kita akalin lagi ya. Iya. Lu ngomong apa? Kagak. Mau ngomong kata, ini mah Cecep udah pasti jadi. Tuh. Mau pasti jadi. Jadi ini lu kata lu baru lu girang aja gua bagi nih. Tuh. Itu baru girang doang. Belum kerja belum. Kalau gua bantuin, lu bantuin gua tambahin lagi. Oh iya. Lu pegang selembar dulu. Lu pegang selembar dulu. Soalnya kalau kayaknya lu megang banyak-banyak lu nggak bisa. Iya. Ntar tangan lu pada lecet, lu akhirnya lu kagak bisa kerja. Tuh. Oh begitu? Ya ini aja lu pakai. Lu buat apa kek terserah lu dah. Oh, iya. Besok lu mau kerja lu kemari. Sekarang gini. Ya. Ini makan namanya baru buat bilang-bilangin orang nih. Buat lu, jangan buat Oh, gua. buat ini buat gua nih. Iya. Ini buat gua. Yang buat bilang-bilangin orang mana? Kan besok lu kerjanya. Lah iya. Iya. Walaupun kerjanya sekarang biar getapan dikit saya bangunnya besok pagi. Tambahin nggak Pak? Gampang. Sekarang yang penting lu pulang ke rumah, lu nggak dibikin marah sama bini lu, nggak dibikin jampluk. Ini mah nggak bakal dimarahin bang. Gua nggak minta lagi nih, gua nggak minta lagi. Lu bawa besok lu pagi-pagi kemari. Kalau lu belum sarapan, lu belum punya duit, belum apa, lu jangan pikirin, lu langsung kemari. Nasi uduk udah berikut telur sama segala macam udah di sini, sama lu siapin buat orang-orang. Oh begitu. Pokoknya gua kagak percaya sama lu, persoalannya duit. Iya kan? Lu paham dah, ya? Iya. Ya dah gua ngerti dah. Ya. Sekarang begini. Nah. Kalau emang begini caranya, ya. Sesuai apa yang lu kata Manto, ya. Ansip, ya. Ya, gua percaya dah. Gua bakal bantuin Cecep bakal jadi. Ya, harus jadi. Harus jadi. Ya. Harus jadi. Ya. Pokoknya tenang aja, Cep. Gua bantuin. Tapi ingat, besok gua dulu tambahin. Ya, bukan gua tambahin, gua kasih yang baru. Iya. Itu mah gua kagak, gua nggak hitung. Ya. Gua setiap ngasih duit gua nggak hitung. Enggak usah dihitung. Kagak usah dihitung. Ya lu cuma selembar ngitung gimana? Masa emang itu dia. Makanya kalau gua itu kan ngeribet-ngeribetin gua. Kalau selembar kantongin aja udah buru-buru. Ya udah. Tuh. Oke. Pokoknya saya jamin. Dikit lagi. Ya, tenang. Saya bantuin. Cecep pasti jadi. Oke. Ya udah, kalau gitu selamat bekerja ya. Ya. Siap. Ya. Sekali lagi nih, jangan lupa besok. Tenang. Buat bilangin anak-anak sama nasi uduknya. Siap. Ayo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan apa sih kita bang? Dapat duit kan jadi? Iya. Gue percaya dan nih hari sama lu. Pokoknya besok kita kadal-kadalin lagi dia. Biar dia percaya sama kita, biar dia tambah banyak ngeluarin duitnya. Tapi tetap ingat, milih mah kita tetap Bulog. Ah itu mah gampang. Iya. Sekarang dulu. Wah, untung masih ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beres kan? Beres. Kalau urusan apa barang? Kagak nih. Tuh, sesuai janji kita sama dia. Iya. Ya, 10%. Nah. Iya kan? Iya. Persen-persenan dua kan dulu nggak lulus. Iya. Cara bagi-baginya kira-kira sedikit lagi berapa duit? Ya, kira-kira untuk permulaan ini nih. Permulaan ini karena gue juga pengen dia jadi. Ya. Gue belum kasih 20 lembar dah. Gue nggak pakai hitung nih. Tuh. Iya kan? Lah besok ada lagi. Iya kan? Besok ada lagi. Iya. Kalau abang-abang ini sesuai dengan komitmen sama saya. Iya. Jadi kalau komitmen sama Mr. Robert juga, masalah remeng-remeng. Kalau sama saya masalah 10%. Iya. Selama itu Hansi penuhi, Pak RT penuhi, beres urusan kita. Tuh, ya kan? Jadi kalau saya kalau udah banyak duit, bawaannya pengen ngabisin aja. Iya. Pak, besok ada lagi. Iya, besok ada lagi. Jadi saya mau pamit, saya pengen ngabisin dulu. Iya. Oke. Oke.